kui te pärast panete niimoodi, et te lähete näiteks teise arvuti taha, siis te saate seal pilvest alla laadida selle. Jah. Nii, et sellisel juhul te ei pea tegema siis seda, et te peaks kogu aeg kirjutama, vaid te panete siis panete niimoodi, et saate ise vaadata siis rahulikult. Jah. Nii, kuulge, ma tuletan nüüd meelde, kui meil on antud kaks punkti, näiteks oletame, et on antud koordinaatidega 2 ja 3 ja teine punkt on koordinaatidega näiteks 1 ja 4. Ma panen 1 ja miinust 4. Et no, te kindlasti oskate nii kahte punkti koordinaat teljestikku märkida, eks ole? Jah. See ei ole probleem. Aga kui me räägime nüüd vektorist, et mida tähendab vektor AB? Vot siis see tähendab seda, et me liigume punktist A punkti B. Ma näitan kohe GeoGebra veel ka, aga kõigepealt ma tuletan teile meelde, et kui tahetakse nüüd vektori koordinaate, ehk see näitab seda, et kuidas me liigume punktist A punkti B, siis alati lõpust lahutatakse ära alguse koordinaadid, ehk ühest lahutan kahe ja miinus neljast lahutan kolme. No ja nüüd arvutan, või see tähendab, stop, miinus neljast lahutan kolme ja see tähendab siis seda, et ma saan selle vektori koordinaadid miinus üks ja miinus seitse. Ja vaat see tähendab seda, et kui ma punktist A punkti B liigun, et ma lähen ühe ühiku mööda x telge vasakule ja seitse alla. Ja plussid ja miinused näitavad, esimene x koordinaat näitab vasakule ja paremale. Ja y-koordinaat näitab üles ja alla liikumist. Kuna mul on ees miinused, siis ma liigun vasakule poole ja alla. Nii. Ja nüüd ma teine küsimus kohe. Kuidas ma leian vektori pikkuse? Kas teil on meeles? Kas see oli see ruutjural? Ja... Nii. Siis te võtate mõlemad koordinaadid ruutu ja liidate kokku. Nii. Ja liidate kokku. No, miinus ühe ruut on 1, miinus 7 ruut on 49. Kui te kokku liidate, siis te saate kokku 50, ja? Ruutil alla. On nii. Jah. Oot nii. Nii et niimoodi saate sealt kohe kätte. Ruutil 50. Ja nüüd ma näitan teile korraks ühte pilti. Ma teen siia kohe, et... Kuidas need vektori koordinaadid siis tulevad, kui me liigume ühes punktis teise? Nii. Ma jagan teiega ekraani ära, et siis te näete. Näete, ma panin praegu sellise GeoGebra pildi. Ja ma võtan nüüd kaks punkti. Ma võtan punkti A, võtan siia ja punkti B võtan siia. Ma panen need tähed ka juurde, siis te kohe näete. Nii. Ja nüüd panen vektori. Punktist A ma liigun punkti B. Oota, stop. Nii, punktist A liigun punkti B. Ja näete, tegin siia vektori. Ma teen selle vektori natuke nüüd jämedamaks, et siis te näete paremini. No, teeme teist värvi ka. Nii, vaadake, kui ma punktist A liigun punkti B. Mul on punkti A ja punkti B koordinaadid olemas. Näete, A on... miinus 3 ja 1, B on 3 ja 3. Ja vaadake, ma liigun, näete, punktist A liigun punkti B. Siis ma ju liigun, ma liigun kõigepealt, eks ole siis 6 ühikut paremale. On ju nii, näete, 6 ja 2 ühikut üles. Siin see vektori koordinaat on pandud kirja küll nüüd natuke teist moodi. See kirjavilt on teissugune, aga esimene on X koordinaat ja teine on Y. Okei. Okay. 6 ja 2. Kui ma nüüd panen aga selle punkti B või selle A siia, siis vaadake, siis ma liigun 6 ühikut paremale poole, aga üles või alla ma üldse ei liigu ja siis on Y-koordinaat 0. Näete, kui ma liigun niimoodi, et vasakule või paremale ma üldse ei liigu, siis on X-koordinaat 0. Ja ma lähen, näete, punktist A punkti B liikumisel, ma lähen 5 ühikut üles poole. Ja siis tulevad koordinaadid 0 ja 5.
Ja kui ma nüüd liigun niimoodi, ma kohe panen siia ühe veel. Võt nii. Vaadake, vasakule paremale ma ei liigu. Seal tuleb null. Aga ma tulen ülevalt alla 6 ühikut. Ja see tähendab siis seda, et see y-koordinaat on miinus 6. Sest kui te nüüd siit vaatate, siis x-koordinaatide vahe tuleb ju 0. 1 lahutada 1 tuleb 0. Ja miinus 2, miinus 4 on miinus 6, eks ole? Nii, selge. Ja nüüd sellest võibolla natukene nüüd on abi ja nüüd me läheme kohe tagasi siis selle oma lehe juurde ja me hakkame tegema, võtame nüüd riigieksami ülesandeid sealt järjest ja hakkame vaatama, et mis seal siis on. Võtke nüüd eksami vihikust lehekülg 41. Siin ei ole nüüd väga palju, kui siin ei ole küll vektoritega tegemist, aga siin on sirged. Ja need vektorid ja sirged on oma vahelt seotud, nii et me peame täna, no võibolla ka ühe tunni veel, aga ma loodan, et täna saame põhimõtteliselt asja klaariks. Sirge võrrandi koostamine. Ja nüüd selles eksam ülesandes on teil lugu niimoodi, et see koord... Milline ülesanne see täpselt oli? Ülesanne 2. Okei. Jah, see on lehekülg 41 ülesanne 2. Okei. Nii. Seal on koordinaat teljestiktil paremal pool olemas. Ja te saate kohe selle ja vaadake, nüüd on teile öeldud esimene asi, et joonestage see kolmnurk teljestiku. See tähendab seda, et mina teen siia praegu ühe koordinaat teljestiku, aga teil on see juba seal olemas. Okei. Ja nüüd te võite sinna samasse eksami vihikusse kohe ära märkida need punktid. Vaadake, mis teil need punktid seal on. X ja Y, eks ole? Teil on miinus 4 ja 2. Nii et ma võtan siis 1, 2, 3, 4. No nulli panen siia. Kaks vihikuruut on ühikuks. Aga teil on üks ruut, on üks ühik. Teil on hea. Nii, miinus 4. Näete, siin on miinus 4 ja 2. Järelikult see punkt A tuleb teil siia. Ja. Nii, siin on 1 ja siin on 2. Nii, paneme paika punkti B. See on 2 ja miinus 4. Nii, 2 on siin. Miinus 4. 1, 2, 3 ja 4. See punkt tuleb, punkt B tuleb teil siia. Miinus 4. Ja punkt C on 8 ja 4. Nii, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Oot, see punkt tuleb teil, punkt C tuleb teil siia. 8 ja 4. Ja nüüd esimene punkt on öeldud, et joonestage see kolmnurk. Ja pange nüüd tähele, punktid te teete hariliku liiatsiga. Tähed te kirjutate juurde vastav liiatsiga. Okei. Ja jooned, need kolmnurka küljed, te joonestate loomulikult siis selle hariliku liiatsiga, eks ole? Okei. Näete. Te saate sellise pildi. On niimoodi? Ja ma kohe tähendada. Ja, sain. Nii, väga hea. Nii, te saite sellise pildi kätte. Nüüd vaadake, nüüd küsitakse sirge AB võrrandit. See tähendab seda, et küsitakse selle sirge võrrandit, mis läheb punktidest A ja B läbi. Nii. Siis on selline, ma tõmban selle küll nii enam vähem siit huupi, noh, natukene läks ta nüüd küll viltu, aga ma üritan teda liigutada, äkki mul õnnestub liigutada, on natukene siia poole. Oot nii, väga hästi tuli. Näete, oot see on see sirge, mis läheb läbi punktidest A ja B. Ja nüüd te peate teadma valemit. Oot see on see kahe punktiga määratud sirge võrrand. Seal on eksami vihiku sisekaane peal. Kui te selle sisekaane nüüd lahti teete, siis esimese sisekaane peal seal on teil selline pealkiri vektorid ja sirged. Ja see on mulle. Ja seda valemit.
Meil on vaja teada nagu sirge võrrandi kohta põhimõtteliselt kolme valemit. Ma panen selle valemine kirja siia. Vot see on see. X miinus X1 jagatud. X2 miinus X1 on Y miinus Y1 ja Y2 miinus Y1. Nii. Vot see on nüüd valem. Kus juures? Teil on ju need punktid seal olemas ja ma panen nad igaks juhuks kirja. Ma räägin, kuidas teil seda on väga hea teha endal. Vaadake. Okay. Punkt A on teil koordinaatidega miinus 4 ja 2. On. Yeah. Miinus 4 ja 2. Punkt B on teil aga 2 ja miinus 4. Eks ole? Yeah. Ja vaadake, te võite väga rahulikult teha nüüd sellise asja. Kirjutage siia peale. Kirjutage, et see on x1 ja kirjutage, et see on y1. Siis see on teil x2 ja see on y2. Mm-hmm. Nii. Tegelikult ei oma tähtsust see kumba pidi te nüüd võtate, et kumb punkt on teil, mille peale te kirjutate x1, y1 ja x2, y2. Aga noh, peaasid te kirjutate, eks ole selles mõttes, et niimoodi ei tohi olla, et mõlemal on x1, y1 või x2, y2. Ja nüüd me hakkame neid arve panema siia valemisse. Näete. Ja nüüd peab vaatama, et märkidega ei eksi. X, me peame lahutama x1, aga x1 on meil miinusega. Mm-hmm. Kui me lahutame negatiiv, siis tuleb plussiga, eks ole? Yeah. Nii, x plus 4. X2-est lahutame x1. Vaadake. Kahest lahutame ära miinus 4. Palju me saame, kui me kahest lahutame miinus? Muidugi, loomulikult kuus. Nii, on. Y lahutad Y1. Y-ist lahutan kahe. Nii. Ja jagan Y2 miinus Y1. Miinus neljast lahutan kaks, saan miinus kuus, eks ole? Mm-hmm. Ja vaadake nüüd. Nüüd te saate teha niimoodi, näete. Nüüd te võtate siit ühtepidi ja teistpidi korrutise. Yeah. Aga võtame selle korrutise kõigepealt, kus on meil Y. Siis on meil endal mugavam. Me saame 6 Y-it lahutada 12. On, jah? Jah. Tuleb miinus 6 X-i. Miinus 24. Nüüd me selle 12 toome üle. Aga te mäletate, et kui me teisele poole võrdus... 12. Jah, just nimelt. Nii tuleb 6 Y-it, on miinus 6 X-i, nii tuleb miinus 24 ja siis tuleb pluss 12. Ja nüüd arvutame kokku, ega me rohkem ei saa teha kui arvudega siin. Ja me saame, et 6 Y-it on miinus 6 X-i ja miinus 24 ja pluss 12 annab kokku meile. Miinus 12. Jah. Ja nüüd vaadake seda viimast võrdust. Me saame selle võrduse mõlemad pooled jagada. Uuega. Ja me alati jagame selle arvuga, mis on Y ees. Ja. Nii, ja me saame, et Y on miinus X miinus 2. Mm-hmm. Nii, näete. Ja vaat see on, nüüd te olete ära lahendanud. Te olete koostanud selle sirge võrrandi. Mm-hmm. Kahe punkti abil. Nüüd pange tähele, kui te tahate nüüd kontrollida, noh, et kas see võrrand on teil õigesti tehtud, siis võtke üks kõik milline punkt nendest, pange näiteks, võtke selle esine punkt, pange x asemele siin miinus 4. Kui te võtate selle punkti ja panete x asemele miinus 4, palju teil tuleb y, kui te välja arvutate? Miinus 6. Oot. X asemele läheb miinus 4, aga miinus on veel ees. Siis tuleb kokku pluss, eks ole? Ja te võtate ära siis 4-ast 2. Eks ole, teil tuleb pluss 4 siia, kui te X asendate miin. Nii, teil tuleb 2, või tuleb 4 ja 4-ast lahutate 2, ära tuleb 2. Avadake, teil ongi Y2. Sobib. No me saame peas seda teha, aga kirjalikult ei teegi. Pange x asemele 2. Tuleb miinus 2 ja veel lahutada 2. Palju siis kokku tuleb? Miinus 4.
Aga mis meil on siin Y? Miinus 4. Noh, just näete, klapib. Vot see valem nüüd, mida me praegu siin asja kasutasime, see peab olema teil peas igal juhul kogu selle komplektiga, et see on kahe punktiga määratud sirge võrrand. Nii. Ja nüüd näete, selle esimese punkti me tegime ära. Nüüd vaadake, mis te veel peate tegema. Meil on vaja. Lugege tekst läbi rahulikult, siis vaatame, mis me teeme. Meil on vaja nüüd koostada. Meil on vaja nüüd koostada seal ühe sirge võrrand, jah? Aga vaadake, mis seal on öeldud. Näete, et keskpunkt. See sirge... Jaa, see läbib külje AC keskpunkti, eks ole? Vot nüüd me peame siis ära märkima siia joonise peale selle külje AC keskpunkti, peame mingi tähe panema sinna. Ja siis hakkame mõtlema, et kuidas me selle punkti kätte saame. Külje AC keskpunkt. No, see võib olla mingi punkt M näiteks, jah? Nii. Ja nüüd vaadake, selle me saame niimoodi kätte. Ma räägin nüüd, te saate selle kirja ka endale panna. Punkt M. Ma kõigepealt arvutame ära. Me võtame vot selle punkti ja selle punkti vastavad koordinaadid. Liidame kokku, jagame kahega. Siin on x väärtus miinus 4. On. Ja punktist C on ju 8. Nii, miinus 4 ja 8 liidame kokku, jagame kahega. Ja nüüd selle y-ga teeme samamoodi. Meil on siin, on meil ju punktis A on ju y-ki väärtus 2. Ja? Nii, seal on 2. Ja punktist C on meil ju 4, eks ole? Nii, 2 ja 4 liidame kokku, jagame kahega. Mis me siis saame? Mis need koordinaadid tulevad? 2. Nii, tuleb 2 ja? Ja 3. 2 ja 3, täiesti õige. Nii, x on 2, 1, 2, 3. Te näete, see punkt on ilusasti selle lõigu peal, siin keskel. Vaat see on nüüd see punkt M. Nii, see punkt. Ja vaadake edasi. See sirge peab nüüd läbi minema sealt, sellest punktist. Ja ta peab olema küljega AB paralleelne. Aga pange nüüd tähele. Me arvutasime selle sirge AB võrrandi. On ju nii? Jah. Ja näete. Ma kirjutan sellele sirgele lausa juurde, et y on miinus x miinus 2. Ja võt nüüd võibolla tuleb natuke uus asi, aga ma siiski üritan selle teile meelde tuletada. Et kui me koostame mingisugu läbipunkti, me joonestame sirge, mis peab olema paralleelne mingisuguse sirgega, siis selle sirge tõus. See selle sirge tõus, mille me joonestame ja selle olemasoleva sirge tõus on mõlemad on võrdsed. Mõlemad on tõusud on võrdsed. Paralleelsetel sirgetel on tõusud võrdsed. Jah. Nii, mis on selle sirge tõus? Sirge tõusu me saame kätte, kui me võtame selle arvu, mis on x ees. Miinus 1. Miinus 1. Siis sellel sirgel, mis siit läheb, on ka tõus miinus 1. Ja nüüd tuleb siis üles otsida selline võrrand, mis on punkti ja tõusuga määratud sirge võrrand. Vaadake, kas te seal sisekaane pealt leiate üles. Punkti ja tõusuga määratud sirge võrrand. Y kx + b. Ei, aga see on tõusu ja all koordinaadiga. See ei ole see. Punkti ja tõusuga. Okei. Y minus Y1 võrdub ka
sulud x miinus x1. Just, y miinus y1 on k korda x miinus x1. Nii, ja nüüd pange tähele, see k, kuna meil on see sirge, mida me otsime, on selle sirgega paralleelne, siis tõus on tal sama, siis k on miinus 1. Ja see punkt, millest see sirge läbi läheb, ongi see 2 ja 3, ehk see on siin x1 nüüd ja see on y1. Ehk me võtame nüüd ja paneme need arvud sisse siia valemisse. Näete, ühe ülesande lahendamisel on meil vaja kahte valemit. Nii, ja see valem näet oli siis selline. Nii, y lahutada y1, y lahutada, ma kirjutan sillast poole, y lahutada 3 on k korda, aga k on miinus 1. Ma panen siin miinus 1 korda. X lahutada x1, ehk x lahutada 2. Nii. Nüüd teeme sulud lahti ja viime selle miinus 3 üle, eks ole? Siis saame, no teeme sulud lahti, tuleb miinus x. Miinus 1 korda miinus 2 annab meile palju. Vabandus, ma ei kuulnud korra. Miinus 1 korda, plus 2, jah? 2. Jah, 2 lihtsalt, jah? Nii, ja selle 3, mis on miinusega, selle viime üle teisele poole. Läheb plussiks, tuleb plus 3. Jah. Ehk me saame, kui me nüüd siin kõik kokku võtame, siis me saame selle otsitava sirge, et see on miinus x liita 5. Mm-hmm. On, jah? Ja. Ja nüüd vaadake, nüüd on teil viimane asi vaja teha. Nii. Joonestage see sirge. Jaa, joonestage see sirge. Aga saate aru, selleks, et sirget joonestada, öelge mulle, mitut punkti meil on vaja. Kahte vähemalt. Jaa, aga kahest piisab täiesti. Mm-hmm. Meil on kahte punkti vaja. Nii, nüüd. Meil on üks punkt olemas. Näete, punkt on siin. Ja. Me peame ühe punkti veel arvutama. Aga vaadake, kui me paneme sellesse võrrandisse, mille me nüüd asja saime, kas te mäletate, et, siis, et selleks, et sirget joonestada, on kõige lihtsam teha tabel? Ja. Nii. Ja kui ma panen x asemele näiteks, noh, mul on siin 2 on olemas, aga kui ma panen x asemele näiteks 4, mm-hmm. Vaadake, palju me saame siis y-ki väärtuse? 1. Nii, tuleb 1. Märgime ära selle punkti. 1, 2, 3, 4 ja siit tuleb 1. Nii, ja võt nüüd, see on üks punkt veel, siia me isegi nime ei pane, aga nüüd te peate joonestama siis läbi nende kahe punkti ka sirge. Võt nüüd te võtate joonestate läbi nende kahe punkti siit sirge ilusasti. Mhm. Ja kirjutate juurde selle võrrandi. Nii. Ja panete siis kirja, et y on miinus x liita 5. Mm-hmm. Aga vaadake, mis selle ülesande nüüd mõnes mõttes teeb nagu nüüd noh, päris tülikaks on see, et teil on kaks erinevat valemit. Mm-hmm. Et te peate kõigepealt koostama siis sirge võrrandi, eks ole? Kui teil on antud kaks punkti, nagu siin oli. Ja teine nüüd on sirge võrrand, kui teil on antud üks punkt ja tõus. Aga võt neid kahte valemit, mis praegu siin selle pildi peal on, te peate teadma, nii et ega te siin kuhugi sellest ei pääse. Mm-hmm. Võt selline oli see üks riigieksam ülesanne ja noh, vaatame nüüd. Ja rohkem siin midagi teha ei olnud ja näete, see andis 10 punkti. Mm-hmm. Ja see oli kitsas, jah? Ja ikka. See on, no, kõik, on, kõik need, mis me teeme, on kitsa ülesanded. Ah, ma teen lai, jah. No, kõigepealt teeme selle kitsaga, mm-hmm. kitsaga asja selgeks. Muidu on niimoodi, et, okay. Ja, et muidu me ei oska neid laia omasid hoopis teha. Mm-hmm. Nii, võtame praegu lehekülg 43 ja ülesanne 1. Mm-hmm.
Nii, ja seal on jälle teile nüüd tellisti kette antud. Nii, ja vaatame, mis seal siis saab. No kõigepealt näete, kolmnurga kaks tipp on antud. Nii, kolmnurga kaks tipp on teil olemas. Ma võtan nüüd niimoodi, et võtan ka ühe ruudu, võtan ühikuks, muidu mul läheb see joonis lihtsalt liiga suureks. Nii. Ja nüüd vaatame, näete, teil on antud. Kolmnurga kaks tippu. Üks tipp on siis 4 miinus 3. No märgime selle punkti ära. Nii, siit tuleb võtta siis 4 ja -3. See punkt on siis siin. Punkt A. Punkt B on 8 ja 5. No ma võtan siis 4, 5, 6, 7, 8, 3 ja 5. Nii, punkt B. Ja vaadake nüüd. Nüüd me saame selle lõigu tegelikult ära joonestada. Ja. Nii, see on nii kolmnurga üks külg, selle külje saame paika panna, näete. Paneme selle külje ilusti paika. Ja vaat nüüd. Meil on vaja välja arvutada see kolmas tipp. Selle kolmanda tippu saamiseks me peame nüüd tegema siis niimoodi. Et meil ilmselt on vaja nüüd panna see, kuna see B, C ja C kohta meil pole midagi teada, siis kirjutame, ma panen kirja need punktid. Punkt B on meil, punkt B on 8 ja 5. Ja. Punkt C on selline, mida me ei tea. Ja ma kirjutan X, Y. Need arvud on teadmata, aga meil on teada vektor B, C. Ja vaadake, teil on öeldud -10 ja -1. Ja. Aga me alustasime täna sellega, et ma hakkasin rääkima teile, et kuidas me saame, et mida see vektor näitab. Et kui ma punktist B liigun punktit C ja vaadake, x on -10. Siis ma olen lahutanud esimese koordinaadi. Nii, teisest lahutan esimese. X-ist lahutan 8, ma saan -10. Ja Y-ist lahutan, lõpust lahutan alguse. Ja Y-ist lahutan 5. Et Y-ist lahutan 5 ja saan -1. On nii. Nüüd me peame siit X ja Y-ki välja arvutama. Vaatame, mis nad tulevad sealt meil. X tuleb siis -2. Nii, x on -2, sobib. Ja y tuleb 4. Y on 4. Järelikult me saime kätte, et see punkt C on koordinaatidega -2 ja 4. Nii, -2 on siin. Nii, 2 ja 4. See punkt C on selle koha peal siis siin. Nii. -2 ja 4 ja nüüd me saame siis rahulikult ära ühendada, meil on siis olemas. Nii et näete. Vot nii. Selline see kolmnurk välja näeb siis. Nii et noh, natuke oli sellega tööd, aga ütleme niimoodi, et õnneks mitte väga palju, eks ole. Et me saime täitsa, saime sellega hakkama. Nii, nüüd peab vaatama siis edasi, et mis nüüd edasi saab. Et mida nüüd veel tahetakse. Tuleb välja arvutada lõigu AB pikkus. Ja. Nii. Aga selleks me teeme vektori AB. Me koostame vektori ja arvutame vektori pikkuse. Kuidas me selle vektori saame? Ma panen selle punkti A ka siia veel kirja. Siis on meil silme ees kõik kolm punkti.
punkt A on 4 miinus 3, eks ole? Ja. Nii, 4 miinus 3. Vektor AB. Lõpust lahutan alguse. Ehk B koordinaatidest lahutan ära A koordinaatid. On nii? Ja. Noh, teeme seda. Nii. B-st lahutan. 8-st lahutan 4, see on 4. On. Ja. Ja 5-st lahutan miinus 3. Stop 8. 8. Sobib. Ja nüüd ma pean arvutama siis selle vektori AB pikkuse. Aga seda me täna päris alguses tegime, et vektori pikkus on ruut juur koordinaatide ruutude summast. Yeah. 4 ruut plus 8 ruut. Nii, võtke nüüd kalkulaatori peal need ruutu ja võtke ruut juur ja vaadake, mis te kalkulaator näitab. On siis 80, ruutjur 80 ja... Ja, ruutjur, ja me võimegi niimoodi jätta, ruutjur 80, ta tuleb peaaegu 9, aga mitte päris 9, eks ole, nii et me ei hakka seda siin otselt nüüd välja arvutama, meil ei ole nagu seda vaja teha. Nii, okay. Aga ja. Nüüd vaatame edasi. Koostada sirge AB võrrand. Ahaa. Nii, näete, teil on olemas jälle 2 punkti. Ja kahe punktiga määratud sirge võrrand. Täpselt, näete, täpselt sama asi, mida me tegime enne. Nii. Kõigepealt eksami töös ka. Te kirjutate kõigepealt valemi. Mitte te ei hakka kohe kirjutama mingisugused arve kuhugi, sest kõigepealt tuleb panna kirja valem. Nii. Ja see valem loomulikult, eks ole siis, panete kirja, x miinus x1, x2 miinus x1, on y miinus y1 ja y2 miinus y1. Nüüd need arvutused siin all võib ju peast ära teha. Nii. Võtame, et x1, y1 on siin punkti A koordinaadid ja x2, y2 on siis punkti B koordinaadid, eks ole? Mm-hmm. Et siis on me, võtsin, et võtame selles järjekorras, kui need punkti on kirja pandud lihtsalt. Yeah. Siis tuleb x miinus 4. Yeah. x2 miinus x1. 8. 8 lahutate 4 ja 4. Võrdub. Y lahutate y1. Nüüd vaadake, et siin märgiga valesti lähe. Te peate lahutama miinus 3. Tuleb plus. Ja, tuleb plus. Ehk y plus 3, ja? On nii. Mm-hmm. Selge, et sellega on see lasi korras. Nii, ja siis paneme kirja y plus 3 ja millega jagatud? Y2 8. Y. Jagatud 8, aga just. Nii, ja nüüd võtke siit ära. Pange kirja 4 korda y plus 3 on 8 korda x miinus 4. Ja tehke see nii lihtsalt, kui saab ja vaadake, mis te seal kokkuvõttes siis saate. Kas seal esimese all oli 2, ma korra, ei, 4. 4, siin on 4 korda y on 8 korda x miinus 4. Nii et avate sulud ja lõpuks te peate siis, eks ole, avaldama y-ki, nii et see y tuleb seal kätte saada siis.
Ma sain y kordub 2x miinus 11. Nii, y on 2x miinus 11. Ja nüüd on jälle teil see võimalus, kohe te saate kontrollida. Pange x asemele 4. Teil tuleb 2 korda 4 on 8. On. Ja. Ja 8 miinus 11 on? Miinus 3. Sobib, näete, punkt on olemas. Kui te panete x asemele 8, tuleb 16 ja 16 lahutate ära 11. On 5. 5. Järelikult klapib, eks ole, nii et seda pidi midagi valesti teile ei läinud ja see ülesanne on tehtud. Ja vaat nüüd, kui me oleme natuke juba neid asja nüüd vaadanud, siis võtame nüüd laia matemaatika ülesande, vaatame, et mis seal siis nii teistmoodi on. No esiteks loomulikult võib olla seal küsimus siis ringjoones näiteks ja midagi sellist. Nii, aga ma nüüd kohe otsin teile siit sellise ülesande, mis peaks nagu vastama siis. Vaat seal on üks hästi, hästi paha küsimus, aga selle me peame ära klaarima. Ja võtame lehekülg 29 ja ülesanne 2. Nii, lugege rahulikult läbi. Ja nüüd vaadake, kas seal tekib kohe ette kujutus, et mida te seal konkreetselt tegema peate. Nii, teil on ju seal antud, eks ole, näete, punktid A ja B. Ja. Ja nüüd on öeldud, et sirge BC on risti selle sirgega. Järelikult me peaks hakkama nüüd tegema siis koordinaatilestiku, aga me kõigepealt peame siin nagu visandama selle lahendamise plaani, sest ega me muidu ei saa siit midagi eriti head teha. Nii, ja vaata, mis siin hakkab juhtuma. Kui meil on antud punktid, ma panen need punkti kirja. A on miinus 2 ja 3. Punkt B on koordinaatidega 5 ja miinus 4. Ja nüüd on öeldud, sirge BC, vaat see sirge läheb läbi selle B, läbi selle punkti. Nii, ma teen nüüd sellise... Teeme siis ühe sellise koordinaatelestiku ka, sellepärast, et ega meil on selle asja muidu väga raske ette kujutada. Aga me ei tea nüüd päris palju, meil vaja on. Aga kuna me võtame ühe ruudu ühikuks, siis me võime teha, noh, päris julg, siis peaks piisama sellest. Me praegu siin aja kokku ju mõttes, ärme hakka neid arve sinna peale märkima, et las need arvud seal olla. Nii, aga A on miinus 2 ja 3. Nii, miinus 2 ja 3, see on punkt A. Ja B on 5 ja miinus 4. Nii, 5, 2 ja 4. Vot see on punkt B. Sirge ja nüüd on siis, noh, läbi nende kahe punkti saab panna sirge, me teeme selle ära siin. Läbi nende kahe punkti joonest on sirge. See on see sirge AB, eks ole? Aga vaadake, sirge BC on risti sirgega AB, aga meil selle sirge võrrandit esialgu ei ole. Nii. Siis me ilmselt peaks hakkama seda arvutama. Me peaks selle sirge AB võrrandi nüüd koostama. Aga meil on kaks punkti olemas. Nii, teeme ära. Mina panen valemi kirja, teie püüdke nüüd see võrrand ära siis koostada. X miinus X1, X2 miinus X1 on Y miinus Y1 ja Y2 miinus Y1.
võtame need punktid, no olgu need jälle x1, y1 seal, eks ole, ja x2, y2. Ja siis saame selle sirge võrrandi kätte. Ja. Tähendab siis x plus 2 x plus 2 jagatud 7-ga. Ja on y minus 3 jagatud miinus 7-ga. Ja just. Nii, ja siit saame 7 y-t. Nii, lahutada 21 on miinus 7 x-i. Ja miinus 14. Nüüd selle 21 toome üle ja siis jagame mõlemad pooled jagame siis 7-ga. Eks ole, siis y-ees on 7. Ma sain y on miinus x plus 1. Nii, miinus x plus 1 sobib. Nii, vot nüüd on selle sirge võrrand on käes. Y on miinus x plus 1. Ja üldiselt on selline asi, et kui te nüüd teete eksamitööst mingisuguse sirge või mida iganes, siis te alati kirjutate ka tema võrrandi juurde. Nii et te panete siis sellele sirgele, no see võrrand, sirge võrrand on tema nimi tegelikult. Te kirjutate selle sinna ilusasti juurde. Nüüd, kui see kõik on ära tehtud teil, siis me teame, et vaadake selle sirge tõus k on võrdne miinus ühega. Sirge tõus on see arv, mis on x ees. Nii, ja nüüd jätame meelde endale väga lihtsa asja, et kui kaks sirget on paralleelsed, et sirge S ja sirge T on paralleelsed, siis need tõusud on samad. Ja. Nii, tõusud on võrdsed. Ja kui kaks sirget on risti, vaat siis selline oli selline valem, et tõusude korrutis on võrdne miinus ühega. See on seal eksami vihiku sise kaane peal ka olemas. Et sealt saate vaadata. Nii, et ühe sõnaga siis selline lugu. Ja noh, ega siin midagi nüüd muud üle ei jää, kui te hakkate lihtsalt siis vaatama, et siin on tõus on miinus üks, siis järelikult sellel sirgel, mis läbi punkti B läheb ja mis on sellega risti. On ju nii? Peab olema tõus plus üks. On nii? Sest vaadake, siin need kaks sirget on risti. Seda oli öeldud. Aga ristuvate sirgete korral on tõusude korrutis miinus üks. Kuna selle sirge tõus on miinus üks, siis sellel teisel peab olema, no ma panen siia, miinus üks korda k2 võrdub miinus ühega. Nüüd te saate kohe aru, et selle teisel sirgel, mis siit läheb niimoodi, on suur, kui suur tõus, mis see k2 olema peab? Üks. Loomulikult, see k2 on üks. Ja vaadake, nüüd on meil antud, meil on olemas sirge tõus ja meil on olemas punkt. Ja täna nüüd teist korda läheb meil käiku see valem. Punkti, eks ole, punkti ja tõusuga määratud sirge võrrand. See on see. Y miinus Y1 on K korda X miinus X1. Nii, on niimoodi, jah? Ja. See on see valem. Ja nüüd me, vaat see x1, y1 tekivad siit punktis, kuna sirge läheb punktis B läbi,
siis võtame need punkti B koordinaadid, paneme x ühe ja y ühe asemele, aga tõus on üks. See tähendab seda, et see valem nüüd, see valem tuleb selline, et y, kus meil see punkt B, A, punkt B on siin. Nii, y, kui me lahutame y ühe, lahutame miinus nelja, siis liidame, eks ole, on ju nii? On üks korda. Noh, tegelikult seda ei peagi kirjutama, aga ma panen ta siia selgus huvides üks korda. Ja siis tuleb x lahutada x1, aga x on 5, ehk x miinus 5. Ja mis me siit saame? Y on, kui me teeme sulud lahti ja koondame ära. X minus 5 minus, ja siis 9, jah. Nii, tuleb järelikult Y on X lahutada 9. Nüüd, see tähendab seda, et see punkt läheb läbi siit, kus, kui Y, no vaadake ise, et kui X on 0, kui X on 0, siis Y väärtus tuleb miinus 9. Jah. Nii. Nüüd näete, ja sellele võrrand või sellele sirgele, mis siit risti läks, me kirjutame siis juurde, y on x lahutada 9. Nii, aga vaadake nüüd, mida tahetakse siin. Siin tuleb veel päris palju meil arvutamist teha. Ega laia eksam, millas on ongi tülikad, ega need sama lihtsad ei ole. Mis me siis veel teeme? Nurga peab arvutama. Jaa, aga missugust nurka tahetakse? BAC. Nii, BAC ja see punkt C ongi see 0 ja miinus 9, jah? On nii. Siis järelikult ma joonistan veel lõigu siia. Vaat selle lõigu. Nii, ja nüüd näete, nurk BAC. Tahetakse seda. Vaat seda nurka lähetakse. Kuidas ma tean, et see on just see nurk? Kas teine nurk, nagu teise tähe juures on nurk siis või? Ei, tähendab, teil on öeldud BAC. Jah. On, aga B-st hakkame pihta, läheme A-sse ja siis liigume C-sse. Vaadake, BAC. See ütlebki, et meil see nurk asub siin tipu A juures. Kui meil on kolme tähe kantud, ma kustutan ma räägin selle asja korral üle, et kui meil on kolme tähe kantud nurk, noh, nii nagu seal praegu selles ülesandes on, siis see tipp, selle nurga tipp on alati selle keskmise tähe juures. Ehk BAC, see tähendab seda automaatselt, et kui on nurk BAC, et siis me hakkame punktist B liikuma, läheme punkti A ja siis tuleme C-sse. See on see keskmine täht, on selle nurga tipp. Okei. Okay. Sellepärast on see seal. Nii, nüüd selle nurga arvutamiseks me võime kasutada kahte võimalust, sest vaadake, te näete, see kolmnurk, mida ma teile näitan, on mis liiki kolmnurk? On see täisnurk? Jaa, see on täisnurkne kolmnurk. Ja nüüd on üks võimalus siis teha kas täisnurkse kolmnurga siinuse, koosinuse või tangentse abil. Nii, aga selleks tuleks meil välja arvutada need kolmnurga küljed ja siis me saame teada. Nii, arvutame välja vektori AB, meil vektorit AB ei ole, arvutame vektori AB ja leiame tema pikkuse. Mis on vektori AB koordinaadid? Kuidas me saame koordinaadid? Teisest lahutame esimese. Nii, teeme ära. Lõpust lahutame alguse. Saame 7. Ja siit tuleb siis? Miinus 7. Ja. Nii, ja vektori AB pikkus? On ruutjuur. Ruutjuur, just nimelt. Ja need mõlema, ja need lahut ruutu, siis tuleb 49 ja 49. On. Ja. Ehk ruut juuri 98. Ja. Nii, see on AB pikkus.
Vot se on C kylk nyt, AB. Nyt otamme kyljä BC. Niin. Mä panen siellä punktit C ka nyt siihen. Se C on meil siis x on 0, y on miinus 9. Niin, 0, miinus 9. Panemme kirja, millekä võrdub siis, millekä võrduvat vektori BC koordinaatit. C-st lahutamme B. Vaadake, mistä koordinaatit saatte. Miinus 5. Niin, C-st lahut, niin tulee miinus 5. Ja miinus 9 lahutamme miinus 4. Ehk me tegelikult miinus 9 liidame 4, jah? On nii? Jah, siis tuleb miinus 5. Niin, tuleb miinus 5. Miinus 5 ja miinus 5. Ja me saame, et selle BC pikkus on siis, võtame mõlemad ruutu, liidame kokku. 50. Jaa, seda on ruutur 50. Nii, nii et ruutur, ütleb siis 25 plus 25, ehk ruutur 50. Nii, kuulge, nüüd on meil olemas need kaks külge. Näete, meil on olemas AB ja BC. Ja nüüd, kui me vaatame täisnurkset kolmnurka, ma teen ühe eraldi pildi siia, ühe väikse pildi. Vaat siis ma tuletan meelde teile, mis on täisnurkses kolmnurkas siinus, mis on koosinus ja mis on tangents. Nii, noh, kui siin on täisnurkse kolmnurk, siin on A, siin on B, siin on C ja siin on nurk alfa. Vaat siis vastaskaateti ja lähiskaateti jagatis annab alati nurgad tangentsi. On see meeles teil? Jah. Nii, tangents alfa on siis B jagatud A-ga. Aga meil, vaadake, selle nurga vastas, selle alfa vastas, on ju see külg BC. On nii? Jah. Nii, järelikult meie saame siin kirjutada nüüd niimoodi, et tangents alfa on siis BC jagatud AB-ga või BA-ga. No see vaheti oma. Yeah. Nii, see on siis BC jagatud AB-ga. Aga BC on ruutur 50 ja AB on ruutur 98. Nüüd arvutame selle jagatise välja ja jätame 4 kohta. Vaadake, kuna me arvutame nüüd tangentsit, siis siinuse, koosinuse ja tangentsi arvutamisel tavaliselt jäetakse 4 kohta peale koma. Et siis me saame selle nurgaseks mõistliku suur veaga. Ja siis on 0,7143. Nii, 50,98, eks ole, ruutjuur. Nii, ja te saite 0,7143. On ja. Nii? Jah. Vaat nii. Ligi kaudu 0,7143. Ja nüüd te võtate sellest arvust, võtate arkust tangentsi, ehk siis võtate, panete alfa ligi kaudu ja võtate kalkulaatori. Ja kui palju koma selle võtan? Üks koht peale koma, mitte rohkem. Okei, siis see on 35,5. Nii, nii et võtate siis arkus tangents 0,7143 ja saate, mis te ütlesite vastuseks? 35,5 kraadi. 35,5 kraadi. Nii, ja siin tagapool, kui te nüüd vaatate, see on enam vähem vihiku, see eksam vihiku keskel, on teil siis ka vastused antud, eks ole, nii, et kui te vaatate nii 2015 aasta üles, on teise osa vastuseid, siis 35, seal on antud küll kraadides ja minutites, aga see ei oma tähtsust, et kui te panete 35,5 kraadi, siis on väga hästi. Okei. Nii. Nüüd vaadake, nüüd on meil olemas kolm punkti. Meil on olemas punktid A, B ja C. Näete, nüüd on see kirja pandud. Ja nüüd on siis võibolla selle ülesande kõige halvem osa. Te peate koostama parabooli võrrandi, kui parabool läheb nendes kolmest punktist läbi.
Nii. Siis, aga kuna see parabool läbib seda punkti, siis läheb ta läbi siit ja läheb ta läbi siit. Nii et nüüd tekib selline lugu. Ja ma võtan täiesti uue või tegelikult ma võtan niimoodi, et lõikan need punktid siit välja lihtsalt ja panen uuele üheküljele, muidu ma ei hakka kustutama siit. Ja. No nii, võtame, paneme. Nüüd tuleb see kolme punktiga määratud parabooli võrrand ja selle ma räägin, see on väga oluline asja teie jaoks. Vaadake, parabooli võrrand on, näete, üldiselt on ta ju tähtedega on selline. Y on A korda X ruut, liita B korda X ja liitad C. Ja. Kus A, B ja C on siis need arvud, mis määravad selle parabooli asukoha tegelikult selles koordinaatellestikus. No tuleb meelde, et kui A on positiivne arv, siis avaneb, siis avaneb üles poole, kui A on negatiivne arv, siis avaneb see parabool allapoole, eks ole? Ja. Nüüd need esimesed arvud nendel kolmel punktil on kõigil X koordinaadid ja need on Y-id. Ja nüüd me teeme siis niimoodi, hakkame nende punktide järgi koostama seda parabooli võrrandit. Aga kuna mul on kolm punkti, siis tuleb mul ka kolm võrrandit. Ja alustame esimese punktiga. Y on kolm. Panen. Kolm on A korda. Aga mis on X mul? X on miinus kaks. Jah, ja siis see arvutus. Miinus kaks läheb ruutu. Tuleb neli. Ja. Siis tuleb B korda X, aga X on mul miinus kaks. Järelikult tuleb mul miinus kaks B-d. Ja lõpus on C. Siin X ega Y-id ei ole, siis ma kirjutan C. Mul on selles võrrandis kolm tundmatut. Nii. Ja nüüd võtan siis järgmise punkti. Siin selles punktis Y on miinus neli. Panen Y asemele miinus neli ja saan A korda. X läheb ruutu, aga X on mul selles 25. punktis, ja olen 25 just. Nii, edasi plus B korda X. No X on 5, järelikult 5 B-d. On, jah? Ja, plus C. Plus C. Viimases läheb aga asi mul väga heaks. Y on miinus 9. On, aga kuna X on 0, siis tema ruut on ju ka 0. Yeah. Ja mul see esimene liige tuleb 0. Kuna X on 0, siis mul see teine punkt tuleb ka 0. Ja lõppu jääb C plus C. Aga kui me nüüd vaatame seda võrrandisüsteemi, mis meil siia tekis, siis me näeme, et tegelikult ei ole meil midagi väga hullu siin, sellepärast, et me viimasest võrrandist me juba teame, et see on miinus 9. Ja. Ja nüüd teeme niimoodi. Me paneme nendes kahes ülemises võrrandis, paneme see asemele miinus 9 ja kirjutame selle võrrandi nüüd normaalsel kujul. Vaatame, mis siin hakkab saama. No kõigepealt siis. Neljad. Lahutada kaks B-d. Miinus 9. Nii. Ja nüüd ma viin selle C siia poole. Tegelikult ma vahetan ära ka võrdluse pooled, eks ole? Nii. Et ma kirjutasin need, mis oli paremal, ma kirjutasin vasakule. No, mis on vasakul, on kirjutatud paremale. Kui ma selle C üle viin, selle miinus 9 üle viin, siis ta läheb ju teise märgiga. Jaa, see on 12. Jaa, see on 12. Nii. Alumine võrrand. 25 A-d. Plus 5 B-d. Plus 5 B-d. Selle miinus 9 ma viin siia üle, no plussiga. 5. 5. Nii, seal tuleb siis 9, mis oli 5. Näete, meil tekis suhteliselt ilus lineaar võrrandsüsteem. Me peame nüüd siin. No ilmselt me peame liitmisvõtte peale pärast minema. Aga
me saame ülemise võrrandi mõlemad pooled jagada kahega ja alumisel viiega. On nii? Aga teeme seda. Nii. Siis meil tuleb 2a-d. Miinus b. Miinus b on 6. Ja. Ja siin jagame viiega. Siis on 5a-d. Plus b. Võtab 1. Nii, võrdub ühega. Ja nüüd loomulikult liidame kokku. 7a-d. 7a-d. Veed koondu ära, siin me jumalast maha neid tõmmata, ei tohi ka midagi sellist teha, ei tohi. Ja. Aga need annavad, jah, ja tuleb 7, 6 ja 1, jah, kokku liita. Ja. Järelikult A on 1. Jah. Nii, nüüd võtate selle A ja pange see ülemisse võrrandisse, vaadake, palju te B saate. Miinus 4. Nii, B on miinus 4. Ma korra vaatan ära. Seal tuleb 2. Jaa, on küll. Nii, ja nüüd vaadake, meil on näete. Sellest paraboli võrrandis kõik tähed teada. A on 1, B on miinus 4 ja C on miinus 9. Ja me paneme lihtsalt kirja. Et see otsitav parabool on järelikult. Noh, A asemel 1, lõpub X-i ruut järelikult. Miinus 4x-i ja pluss c, jah. Aga c, me arvutseme ära, miinus 9. Nii, kogu lugu, eks ole? Et, aga see tehnoloogia peab olema nagu põhimõtteliselt nagu selge. Nüüd muidugi tekib kohe küsimus, aga et, noh, et mis oleks saanud siis, kui see punkt ei oleks olnud 0 ja 9, oleks olnud midagi muud, et siin ei oleks mitte 0, vaid oleks olnud näiteks, noh, kas või 3 näiteks. Yeah. Siis, ega midagi siis üle ei jää, siis tuleb see kolmas võrrand ka koostada. Ja yeah. Siis tuleb lihtsalt see lineaarvõrrand süsteem ära lahendada, kus on siis 3 võrrandit ja 3 tundmatut. No, seda on nagu kõige lihtsam on teha asendusvõttega. Yeah. Et ühest võrrandist, mis on kõige lihtsam, avaldame C näiteks. Ja paneme siis ülejäänud kahte võrrandisse, aga noh, seal me peame nagu arvestama sellega, et seal me tuleb päris pikalt arvutada, sest ega siin me väga lühidalt ei saa. Aga vähemalt me saame tehtud, et seda nagu ka noh, olla ei saa, et ta me tegemata jääb. Aga noh, kui te nüüd panete tähele, siis see laia matemaatika ülesanne, ta on töömahukam, tööd on rohkem. Aga ega ta nüüd väga palju kohe keerulisem ei olnud, eks ole. Tähendab, et noh, mõned asjad on sellise pidab teadma. Nii, võtame sellise. Võtame sellise ülesande siit. Ma kohe vaatan, mis annab enam vähem sama asja kokku. Võtame lehekülg 35. Jah. Vaat seal on nüüd teil teljesti kette tehtud, aga seal on nüüd päris palju nikerdamist. Seal on vaja hästi rahulikult need asja vaadata. Nii, teil on jälle teljestik olemas, et selles mõttes on teil nagu lihtne, et siis te teate, et nii, ma teen selle teljestiku siia ka. Ja nüüd te vaatate. Meil on 2 punkti antud, miinus 5 ja miinus 4. Ja. Siin on siis punkt A. Ja B on 3 ja 2.
No, siin on koordinaat alguspunkt. Nii, nüüd pange tähele, teil on öeldud, et need punktid on täisnurkse kolmnurga hypotenuusi tipud. Vaat me peame nüüd aru saama, ma teen praegu ühe sellise sodijoonise lihtsalt siia, et me kujutame ette, et meil on hypotenuus, siis tuleb meil üks kaatet ja meil tuleb teine kaatet. Mm-hmm. Nii, praegu on niimoodi, et siin ma tegin praegu vale pidi, ma teen ta õige pidi nüüd. Et kui see on siin hypotenuus, see on see kõige pikem külg, nii, siis eks ole hypotenuus, hypotenuus on kõige pikem külg, siis see täisnurk peab olema kusagil kus kohal? Kui ma vaatan niimoodi, hypotenuus on siin, siis täisnurk peab olema selle hypotenuusi vastas kusagil siin. Yeah. Eks ole? Et noh, kus ta siin täpselt on, aga kusagil ta igal juhul on see täisnurk, eks ole? Yeah. Nii et nii, näete. Või ütleme niimoodi, ma panen selle punkti kuugi siia siis niimoodi. Nii. No võt, ja siit tuleb siis, eks ole, näete. No nii. Et täisnurk on siis siin pool kusagil. Nii, aga see hypotenuus on meil olemas. Selle hypotenuusi me võime siit vabalt ära joonistada. See on selle täisnurkse kolmnurga kõige pikem külg. Nii, see on siin. Nüüd vaatame, mis selle tekstiga edasi on öeldud. Siis kaated AC sirkel, mis on antud sirkel. Nii, ja see kaal, see sirge on Y on? 2x+6. 2x+6. Selle sirge peal on kaatet. Nii, nüüd on päris selge see, et nüüd tuleks see AC just nimelt. Nüüd tuleks siis välja joonistada see sirge. Ega siin midagi paremat teha ei ole. Aga sirge joonestamiseks meil piisab kahest punktist. Nii et teeme nüüd ühe tabeli. Teeme siin tabeli. Võtame näiteks, et x-i väärtus on 0. No kui x-i väärtus on 0, siis y on 6. Ja? Ja. Nii. Eks ole 2x+6. Ja võtame, et kui näiteks, no võtan siia vasapukule poole ka, et kui x-i väärtus on näiteks -3, huvitav, palju siis tuleb y-i väärtus? Null, just nimelt. Tähendab, need x-id, mis me siia paneme, need me võtame ise peas suvaliselt, aga noh, me ei saa väga ja märgime ära, x on 0, y on 6, 3 ja 6, see punkt on siin. Vaad selle koha peal siin, ja. Kus sirge läbi läheb. Ega meil teist, ausalt öeldes teist punkti pole enam vaja, sest punkt, meil oli öeldud, et sirge läheb läbi, see on ju punktist A joonestatud, jah? Ja. On nii. Paneme selle sirge paika ilusest, joonestame selle sirge ära, mis tuleb siis läbi selle punkti sealt. Nii, vaad see on see sirge. Aha. Nii, ja nüüd on öeldud, et selle peal, selle sirge peal on mis asi? Selle sirge peal on loomulikult siis ju eks ole? Nii, ja, aga see kaatet peab olema selle sirgega risti. Ja. Nii, ja vaat nüüd on siis see lugu, et nüüd me peame koostama ühe sirge, mis läheb läbi selle meie antud sirge, ehk y on 2x+6 ja läbi punkti B. See tähendab seda, et meil tuleb nüüd selline sirge teha, mis läheb läbi selle punkti siit. Mm-hmm. Nii, läheb läbi punkti ja on selle antud sirgega risti. Vaat niimoodi. Ja nüüd tuleb jälle siis see ristuvate sirgete lugu. Et ristuvate sirgete korral on tõusude korrutis -1. Yeah. Aga meil on ju selle ühe sirge tõusi olemas.
See, mis on y, on 2x pluss 6, eks ole? Jah, 2, jah. Nii. No, seal on tõus 2, siis järelikult sellel teisel sirgel peab see tõus olema siis kui palju? Panen siia, et k on 2. Miinus 0,5. Just nimelt. K on miinus 0,5. Väga hea. Ja nüüd on olemas meil punkt ja tõus. Ja ma panen selle valem jälle kirja. Y miinus Y1 on K korda X miinus X1. On, jah? Jah. Nii. X1, Y1 on punkti B koordinaadid. Ja see, punkt oli meil 3 ja 2. Jah. Oh, nii. Punkt B on 3 ja 2. See oli meil antud. Tõus. Tõusele ütlesid õigest ära. K on miinus 0,5. Nii. Asendame need arvud siia valemisse. Ja vaatame, mis me kokku saame. Meil tuleb Y miinus 2. On siis miinus 0,5. Jah. Korda x miinus 3. Jah. Nii, teeme sulud lahti, viime kõik kogu selle grammi ja krempli siis teisele poole ja vaatame, mis meil sealt tuleb. See tuleb siis miinus 0,5. Tähendab, miinus 0,5x ja miinus 0,5. Nii, y on miinus 0,5x. Oot, miinus 0,5 ta ei saa tulla. Sest vaata, see sirge läheb siit läbi kusagilt. Kus ta läbi läheb, on positiivne arv, seal lõpus ei saa miinus olla. Seal on mingi arvutus viga nüüd. Tead, ei saa pole aastab pluss 3,5. Aga võt, see on juba teine jõtt. Jaa, pluss 3,5. See on õige. Sest see, võt, see lõpus olev arv näitab alati seda kohta, kust sirge läheb läbi y-tilje. Ja kui see, no meil on näha, et me ei ole küll väga täpselt seda joonist teinud. Teile on võibolla seal vihikusse täpsemalt. Mul on ta siin suhteliselt ebatäpne, aga ikkagi. Ma näen, et mul see vaba liige on positiivne. Jah. Nii, nüüd viimane asi, mis tuleb siit nüüd välja arvutada, vaadake, mida küsitakse. Küsitakse, näete, arvutage punkti, kõigalt koostage sirge BC võrrand. No selle võrrandi me saime kätte. Siia me peame märkima siis viisakalt punkti C ka. See või see sirge on olemas. See tuleb panna vastusesse. Aga või õigemini seda punktit C meil veel ei ole. Me pole seda välja arvutanud. Nii. Ja selle me saame nüüd kahe sirge lõike punktiga. Selle pärast, et vaadake, selle ühe sirge võrrand oli antud. Y, seal oli antud, et Y on 2X plus 6. Ja? Yeah. Nii. See oli antud meil. Vaat see on see sirge, mida ma teile näitan praegu, näete siit. Nüüd selle sirge te arvutasite ise välja. Ja see on miinus 0,5x plus 3,5. Ja nüüd vaadake. Lõike punktis on ju y-kid oma vahel võrdsed, eks ole. No vasakud pooled on võrdsed, siis on paremad pooled ka võrdsed. Nii et liidame või tähendab lahendame ära selle võrrandi. 2x plus 6 on miinus pool x plus 3 ja pool. Nii, tooge x-id üle, y-id üle ja arvutage ära, vaadake, mis te seal kätte saate, mis see
Siis me saame teada selle punkti C. Ja 2,5 x. Ja arvutage x ära, y ära. Ma sain, et x on 1. X ei saa 1 olla. Kontrollige märki, vaadake, teil on märgiga midagi sassis seal. Te toote üle. Vaadake, kui te toote üle. Plus 2. Oota rahu. 2x ja pluss 0, siin on mul x puudu, eks ole. Mm-hmm. Nii, siit tuleb 2,5 x. Ja. Ja kui te selle 6 üle viite. Läheb miinuseks. Läheb miinuseks. Mõlemalt poolid jagate 2,5, te saate x on -1. X on miinuseks. Sest vaadake, see punkt on teil ju negatiivse poole peal. On ja. Mis ei saa? Nii, ja nüüd kui x on -1, siis te võtate ja panete siia asemele. Uh-huh. Nii. Ja siis tuleb 2 × -1 on -2, liita 6 on 4. Ja. Nii. See punkt C on -1 ja 4. Uh-huh. Nii. Ja nüüd vaadake, see ülesanne läheb veel edasi. Ja. Nüüd on, mida seal küsitakse? Mul on see juba joonestatud ju. Nii, aga mida seal nüüd küsitakse? Lõike x tellist pole jääva osa pindala. Kõigeta 3 × ABC 8. Jah, aga nüüd on võt just see, et... Leidke x, siis allapoole jääva osa pindala. Siis see väike kolmnurk sealt selle pindala küsitud. Jah, aga võt nüüd ongi siis, et nüüd tuleb siis mõelda, et kuidas me seda teha saame. Mm-hmm. Aga... Öelge mulle 3 pindala valemeid, mis võiks siis sobida. No kõrgus, ei tea, või me tea, ei tea, siis tavalist ei saa kasutada, siis nurgaga koos, ei tea ju nurka, nii et seda ka ei saa kasutada, siis... See Heeroni valem on näiteks. No jah, aga need on juba keerulised kõik. Aha. Nii, aga ärme aja asja nii keeruliseks. Vaat, kui ma nüüd siit joonestan ühe abijoone. No siis jääb kõrguse. Jaa, just, siis on kõrgus. Okay. Aga mul on vaja siis välja arvutada alus. Ja siis ma saan ju teha niimoodi, et alus korda kõrgus jagatud 2, kõige primitiivsema valemiga. Ja. Noh, aga selleks on vaja nüüd seda sirget AB ja vaja kätte saada, kus kohalt see sirge läheb läbi x telje. Ta ei lähe ju 0 punktist läbi, eks ole? On ju nii? Ja, aga siis... Ja meil ei jää mitte midagi muud üle. Kui me koostame siis selle sirge, mis läheb läbi punktid A ja B. Aga... No, ühesõnaga, ärme seda praegu, ma jätan selle endale teha, sest muidu meil raiskame lihtsalt aega. Aga te oskate seda teha, eks ole? Jaa, ma arvan küll, jah. 2 punktiga määratud sirget oskan, me oleme täna seda mitu korda juba teinud. Nii, te saate selle sirge ilusasti kätte. Nii,
Ja siis, kui see sirge on käes, võt see sirge AB, ma panen see kirja ka, et siis sirge AB. Nii. Ja kui see punkt on siin x telje peal, siis y koordinaat on 0. No ma panen suvalise. Nii. Siis. No, näiteks oletame, et see sirge võrrand tuleb näiteks 0,5x miinus 1. Oletame, see saate aru ei ole õige, eks ole. Nii, ma ei hakka praegu seda võrrandi koostama. Yeah. Siis selles punktis on ju y väärtus 0, kui sirge läheb läbi x telje. Ja siit me saame selle x väärtuse kätte. No, millal 0 on 0,5x miinus 1, eks ole? No näiteks, ole, kui oleks selline võrrand olnud. No siis me saame, et x on 2. Aga meil tuleb mingi muu arv. Ja vaat see vahema, aga me teame, et siin on ju miinus 4, sest punkti A koordinaat oli ju miinus 4, x koordinaat. Siis tuleb siit 4 ja natuke tuleb veel peale. Või on mitte 4, 5 tähendab. Nii, natukene veel peale, võt meil on selle punkti x koordinaat. Ja see tuleb, kui ma eksi, tuleb 1/3 pistelt. Et siis me saame aluse teada ja siis me saame selle kolmnurga pindala. See on siis alus, see on kõrgus, korda see alus ja jagatud kahega. Ja. Et see, ma soovitan, tehke see arvutus ise ilusasti lõpuni ära, eks ole? Et noh, et seal ei ole. Seal ei ole siis midagi rohkem teha. Nii, aga nüüd vaatame ära ühe järgmise ülesande, kus me sama asjaga kokku puutume. Aga ma kohe ütlen, see on nüüd selline, kus on asi natuke teistmoodi küll. Aga see on lehekülg 39 ülesanne 8. Vaat siin ma teen GeoGebra joonise, sellepärast, et muidu mul on väga keeruline siin selle asja kada seletama. Nii. Aga tee lugege rahulikult läbi. Kõigepealt, seal on öeldud, vaadake, et mingisuguse täisnurkse kolmnurga tipp C asub ringjoonel, mille keskpunkt on 1 ja 1. No, siis me peaks panema paika selle 1 ja 1, sest ringjoone keskpunkt on siin. Eks ole? On nii? Jah. Aga teil on seal koordinaateljestik, kelle paremal pool olemas, te saate selle punkti ära märkida. Nüüd, pange tähele. Täisnurk see kolmnurga tipp ja vaad tippu all mõeldakse seda punkti, kus on täisnurk. Nii. Ja siin on siis... Ma ei tea, kas sa näidate uut lähegi, kes ma olen veel vana lähegi. Ja. Oike. Oot nii. Oot nüüd on õige. Jah. Yeah. Nii. Siin on see punkt A. Või vabandust. Jah, punkt A on siin. Siin on see ringjoone keskpunkt. Täisnurk see kolmnurga tipp C asub 5 ja 4. Siin asub täisnurk see kolmnurga tipp ja see on ringjoone peal. Järelikult me saame selle ringjoone ära joonustada. Nii, ma teen siis nüüd ringjoone ära. Mul on olemas keskpunkt on siin. Nii, ja see ringjoon on siin. Jah. Nii, ühe lõigu, selle ühe kolmnurga külje ma saan kohe paika panna. Sest siin on öeldud, kolmnurga tipp, see tähendab seda, et see siin on täisnurk. Nii, nüüd vaatame edasi. Selle kolmnurga ühe teravnurga tipp asub ringjoone keskpunktis. A, see on siin.
siin on siis üks, aga no kuidas see täpselt on, seda me veel ei tea. Ja teise teravnurga tipp on X telje peal. Aha. Ja vaat nüüd ongi siis kõige keerulisem lugu, et see kusagil, see peab olema kusagil siin pool. Ta ei saa vasakul pool olla, eks ole? Aha. Sellepärast, et siia peab tekkima täisnurk. Mm-hmm. Aga ma tuletan nüüd meelde sellise lihtsa asja, et kui meil on ringjoon ja meil on raadius ja me joonestame sellele ringjoonele puutuja siit punktist, siis puutuja on alati raadiusega risti. Ehk ma teen, joonistan siia puutuja. Nii. Puutuja läbi selle punkti sellele ringjoonele. Ja vaat see läheb risti ja seda me peame nüüd arvestama. Mm-hmm. Ja see ongi vaat see koht, mis aitab meil seda võrrandit, sirge võrrandit koostada. Nimelt see sirge, mille peal on selle täisnurkse kolmnurga kaatet, on see sirge. Ja see peab olema selle küljega juristi. Mm-hmm. Vaat nüüd tuleb siis selline lugu, et kõigepealt tuleb ära koostada selle sirge võrrand, see on üks võimalus praegu, selle sirge võrrand, ehk nende kahe punktiga määratud sirge. Ma panen selle siia kohe kirja, näete, tekitan selle sirge siia. Nii, ja see sirge tuleb, te võite endale kirja panna, see sirge, mis läheb läbi nende kahe punkti, tuleb 0,75x plus 0,25. See on sirge. Nii, siis te saate aru, et selle sirge tõus on 0,75. On. Ja. Ehk 3/4. Meil on muruga praegu siin lihtsam teha. Nii, ja nüüd tuletame jälle meelde, kuidas oli lugu ristuvate sirgete tõusude korrutisega? Miinus üks. See on miinus üks. Siis järelikult sellel sirgel peab olema, kui siin on 3/4, siis sellel teisel sirgel peab olema selle arvu pöördarve, eks ole, siis noh, ja vastupidise märgiga, siis see korrutis tulebki miinus üks. Aga mis on 3/4 pöördarv? 4/3. Just nimelt. Järelikult sellel teisel sirgel, otsitaval sirgel, on tõus 4/3, aga miinusega. Nii, nüüd te teate sealt punkti, see punkt on olemas ja te teate tõusu. Punkt on ja 5 ja 4, jah? Nii, nüüd ma panen tagasi. Oi, ja küll, ma näitan selle sirge võrrand ära ja siis vaatame. Siit tuleb. Nii. No arvuti näitab, muidugi ta ümardab siin, aga tegelikult tuleb see otsitav sirge. Tuleb miinus 4/3 x-i plus 10 2/3. Nii, aga võt, see oli nüüd see koht. Ma panen korraks selle ekraani jagamise tagasi vana lehekülje peale. Nii, ma näitan selle nüüd ära, et kui meil selle otsitaval sirgel tõus on miinus 4/3 ja see punkt, vaat see puute punkt, see oli, mis meil 5 ja 4 või mis ta oli seal? Jah, 5 ja 4. 5 ja 4. Vaat, no, siis paneme kirja, see on vaat see valem. Y miinus Y1 on K korda X miinus X1. Nii. Ja siis me saame siit ilusasti kätte, et Y-4 on K korda, see on miinus 4/3, korda X miinus X1 ehk X miinus 5. Ja nüüd tuleb siin lihtsalt teha sulud lahti ja see miinus 4 üle viia. Nii et me saame siis, Y tuleb siis miinus 4/3 X-i, eks ole? Mm-hmm. Siis tuleb meil 4/3 × 5, aga siin miinus ja miinus on plussi, meil tuleb pluss 20/3, eks ole, on, jah? Jaa. No,
jah . Nii. Ja pluss veel neli. Eks ole? On ju nii? Nii. See tähendab siis seda, et kui me nüüd selle 23 ehk 6 2/3 ja 4 kokku liidame, siis me saame selleks sirge võrrandiks. Y on miinus 4/3 x plus 10 2/3. Eks ole? Vaat see on nüüd selle sirge võrrand siis. Nüüd vaadake, seal tuli see punkt B välja arvutada, aga see punkt, nüüd on see punkt B on x telje peal. Ja kuna ta on x telje peal, siis me saame selle ära lahendada. Y on kui punkt, no see sirge tuleb niimoodi. Meil on koordinaat eestik siin ja see punkt on siin. Aga siis on y koordinaat 0, eks ole? Kui punkt on x telje peal. Nii, ja me paneme nüüd, et miinus 4/3 x plus 32/3. Ma tegin selle 10 2/3 tegin kolmandikeks. Ja siit tuleb x väärtus 8. On nii. Järelikult see punkt B on siis koordinaatidega x on 8 ja y on 0. Ja. No, et me saime selle kätte. Nii, ja nüüd on seal veel siis üks teine punkt. Aga mõelge nüüd see välja, seal on ringi sektoriga seotud lugu. Aga noh, põhimõtteliselt me jõudsime pärast täna päris kenasti neid asju teha. Aga noh, ühesõnaga vaadake veel neid ringioone ja neid asju ja siis mõelge välja see teema, mida te tahate järgmine kord, et vaadata. Et, et ma... Nii, aga kas me lepime teiga kokku ka järgmise aja? Jah. Nii, kohe üks moment. Mis see olla võiks? Kolmapäev mulle sobiks. Kolmapäev on hästi raske päev. Kolmapäev kahjuks ei saa. Kõik muud päevad, aga mitte kolmapäev. Mis sa teisipäeval? Mul on teisipäeval endal koolis palju asju. Nii et ma eelistaksin juba siis neljapäevaga, siis saab nagu suurem vahe sisse. No neljapäeval. Neljapäeval näiteks minugi poolest alates 15.00. Jaa, 15.00 siis. Nii, selge. Panen kirja teid. Nii, paneme siis 15.00. Sest et, noh, aga nüüd see eksam tuleb ja siis on nüüd inimesed siin päris niimoodi.